Wa khẹ. Mrs. Kanu, stand up, let me tell you what Brother said. Ogun, lawyer. Iye o. Ẹ tu mẹ bẹghe. Sẹ mwẹ a ye. N sẹ mwẹ. Wa mwẹ egbe mwẹ, wa tama mwẹ wẹ dọ na ẹ tu. Wa mwẹ egbe. Emwa ni nọ ni si mwẹ. Wẹ a bi ẹ na. Ide na vbe rẹ. Zẹ ye o. Ẹghẹ ya sunu, Pastor. Bẹghe na wẹ irẹn na ka ẹre, ọ na a ke vbe fẹ. Vbe ẹvbo tua bun, better to take my. Lao, you know, soon. I think we will still have to talk some other time. I now know your pains. You know, see, but only yardstick begin to judge and all those things. So it's very bad. But meanwhile, Tamira will go. We got to do me. I got to call him so that I look for day to counsel them as well. Eke na wẹ ne uwẹ wa vbe a rrie, wa vbe rre. I ya ye pastor miẹn. Wa ye khian. Ọ nọ mwẹ ọta, I na vbe, ọmọ ne ọ rre ọmọ ni, ọ na vbe advice mwẹ, ọ na vbe ye erhunmwu. Sokpan wẹ I ya khuẹ, wẹ iran rre do miẹn uwa vbe iye owa. What? What do you mean? Ma bẹ wọ ya miẹn wa? Ọ mwẹ wọ ya tama wẹ do a? Ma tama ẹmwẹ ọkpa. So how was it? It was okay. Deacon Fuadia, kẹkẹ wẹ ma. Ovbi uwa, a dobọ miẹn wẹ in fault. Ọ wẹ vbene a ya kọkọ ni, rhie ẹre ma, ọ na si ẹe, ọ na make sure wẹ emwi ne u ma ru ne u miẹn rae, do expose it to me. Ovbi uwa, ẹ wẹ ya kọsẹ iran wa. Ovbi uwa nọ. Ovbi uwa ya, wẹ ya kọsẹ iran wa. How? Pastor, mẹ ma understand. Wa wa rre agbọn, wa ma ye, u miẹn omiẹn, ọ na kọkọ ọmọ ne uwa. Wẹ si ivbi uwa re, mẹ house boy, house girl, actually. How? Ni mo wẹ ya gualọ khian. Pastor, wẹ nẹ, ẹ te khian mobọ mu ẹmwẹ ne u ta o. But wa vbe, ọ ma mobọ wa gha re 40 ma vbe, you understand? Now, as a young man and a young woman, we just graduated. Yes. Ma wa vbe ladian vbe school, ma wa vbe, eh? So, ọ ma vbe kpẹn, emwi ya te wa vbe de ru zẹ ne ọ wa vbe a ma. Iran na wa vbe de ru, ya vbe de ru, iran na wa vbe come na follow. Oh, oh, man. Ah, Oyo. Yeah. What a siko. Where are my kids? I don't even hear your voice. Yeah, where are you? Ima viọ iran rre na. See, I tell you. You know, tell you, I travel, na ma return one day. Ma travel now. Yeah, why you tell me? Te gbo gele. We understand. U na ye emwi rhọkpa ẹre owa. A na do si ibiẹka ne iran ye owa vbe iran na emwi rhọkpa ẹre owa na till nọ dee. Iran sẹtin cope ne wẹ ma rẹn. Vbene mẹ ye pattern ya drop iran odẹ ye vbe na, iran vbe rhie vbe a ẹse. Ne ima kere vbe nọ dee. Ma understand, te ima wa travel right now. Hey. There is no go well. Since already more you settle between now and Monday. Hey, wait, Mosin. You want to tell me? You want me here, you have to Don't tell me you stole one. And I want to buy it. Ma understand, you even here. Eh? But me ya, me ma ki, me ya time, do I ye? Avbe ehẹn ne uwẹ wa viọ ya kan na wẹ mu, te tua mu. Ẹna vbe yu vbe ya mu. Nọ mẹ wẹ. Ẹgo ni dara rre bank. Ma wẹ ma do ya mu guy. Ma do ya mu guy. What happened to now? Egiẹgiẹ. Yeah, ọga, like it, I Come down. Uwẹ na hia, ọ ma vbe sẹ vbe kherhe vbene I guan na na, ma wa mẹ na, mẹ miẹn, ọvbokhan mwẹ miẹn. Ah, India. Stress matter. Easy. Ẹ na ni bun gbe te ni ye. Then I know you will do a pick me, I want to log gbe. Stress na ọsẹ na ya, na ya reduce. Muna. Iro nẹ ne u do obọ yin mwẹ vbe unu mwẹ na, a kọn mwẹ ọkọ. This is where we must not be one day. They don't even recognize us anymore. Eh? So that you can take care of them. I bring the money, you take care of them. At least iran kevbe ma rẹ. Your certificate is always there. You can always work when you're in trouble. Honey, you understand? Ne imẹ do obọ yi nẹ. Ah, ẹmwẹ ne u ta na, I was supposed to tell me na now. When I'm a career woman, there is no way I can quit my job. Ọni sunu now. Ha, moreover, anyway we end. Ah, for a man of my caliber who takes home 200,000 naira. Then anyway we end. 250,000. Ah! The difference ọrọ ọkpọlọ 50,000. Eh? So when you wa ta wẹ ke ne imẹ wa step down for you. When you buy now, a gualọ emwi ọvbehe o. Ọ si wẹ ọmwa ọkpọlọ sẹ wẹ. I am the man of this house. Yeah, the man una agree. You understand? Ẹmwẹ na, ẹ vbe te si ẹzọ ni nọ. Ọ mwẹ na wẹ na. Eh? A suggestion kpa. Avbe uwa mwẹ, the house girl, you know, this house boy, house girl, house help, ọ gba ọghọ ọmọ khian, emọ aro wa, ẹne emọ na ya rri yọ vbe na, a i sẹ owa na kevbe ya mu iran nọ. This case, emọ aro wa khẹ ma, so anytime na ya rre, a vbe do vbe iran vbe owa. Please, a house boy and a house girl will do. I don't understand your suggestions. I ha bill owa, ọghe mọ, ọghe mẹ. I vbe do mu bill house help. I vbe do mu yọ, no. Ah, wa na guan ẹmwẹ na nẹ, poor man. Mẹ wa dẹghe nọ sunu nẹ poverty. No, you can't call a man like me poor man. Wẹ worry, ya foot the bill. The salary of the house help, ya gha hae, no problem na. Emọ a gha rre owa khẹ mẹ, ẹ na na miẹn wa eso, wa ya mu iran ko rre. Obọ vbe rrọọ, I wa kpe obọ mwẹ, obọ mwẹ i rrọọ. Make your suggestion. What's up, we are in this together. I te ne obọ mwẹ ye ma wẹ nẹ, uwẹ salary wẹ do ma to wẹ. Wa wa rre agbọn, wa ma ye, u miẹn omiẹn, ọ na koko ọmọ ne uwa. Ovbi uwa gu mwẹ guan sẹ vberriọ wẹ, 365 days na ni rre year, days ne uwa ni gbe vbe owa, ọ ma ke sẹ 10 days. Ne uwa ya gu mwẹ rre. Ẹo, enena na wa kpan kẹna na, all these houses, igho vbe ya ne uwa mwẹ, ọ rhie happiness ne uwa rre vbe obọ ne uwa. Eh? The best thing ne emọ miẹn vbe obọ erha ma gberra school ne ọ khẹke na yo, kevbe wẹ u ma iran ilele ne ọ khẹke ne okpia okhuo ya ni. Were you able to do that? No! Wa si ẹe. How? Which excuse wa give you problem? Pastor, wẹ nẹ, ẹ te khian mobọ mu ẹmwẹ ne u ta o. But wa vbe, ọ ma mobọ wa gha re 40 ma vbe, you understand? Now, as a young man and a young woman, we just graduated. Yes. Ma wa vbe ladian vbe school, ma wa vbe, eh? So, ọ ma vbe kpẹ kherhe, emwi ya ne ọ te wa vbe de ru zẹ ne ọ wa vbe a ma, iran na wa vbe de ru rhunmwuda ọna na, ọ wa vbe copy na vbe follow. Uwẹ na hia, ọ ma vbe Vbene I guan na na, ma wa miẹn emwi na. Mẹ miẹn, ọ kha mẹ miẹn. With the story we give you now, your wife was working with the work na. The money you realize, ọ give you happiness. 70% of the fault goes to you as the woman. You never respected your husband. Because the salary wey for loss of it. Step down for him to work wey help. Wẹ tama wẹ. Ọdiọn tama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ne iran vbe ọtiọnrẹn na lovbiẹ kegbe, ẹ i te iran miẹn ọvbo ya owa ma iran re. House boy and house girl wa gha mwẹ vbe owa, ọ gha de te egbe iran, ẹ i iran miẹn wẹ evba ne iran ke suẹn wẹ. Ọ nọ mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ehe ne ọ ka nẹ, na ka ẹre, da ru egbe vbe sẹtin straight nẹ, na miẹn wẹẹ ọ ma vuọn na wẹ ẹvbo, ọ ma vuọn. Imẹ ghi tie ẹvbo ni nẹ, na ya do tama mwẹ wẹẹ, vbene irẹn ye, ọ gbe irẹn egbe ne ọ lọghọ. Let me put it to two of you again wẹẹ, obuwa ẹvbo ya kposo ne iran. And these are the problem emwa eso mwẹ. A wẹ te a gualọ igho lele na vbe rhie khian. At the end of the day, emọ ne uwa, uwa koko ne uwa biẹ, ne ọ khẹke ne ọ inherit property ne uwa mwẹ vbe ẹghẹ a sẹ. Some of them will turn to wayward. Emwa eso wa rrọọ na wa rẹn right from day one, iran wa rẹn igho. Eso gha wu nẹ, u do miẹn emwi iran. Owa vbe imọto emwi iran nian, iran ya fi eganbo, iran ya si ekuke, si eya, si emuẹn, si eya. Rhunmwuda vbo, iran ma rre evba, iran gba ore mọ tama imọ wẹẹ, ukpo ne ọ khẹke ne u ra, ne u la ẹre na ni. Ẹre na miẹn wẹẹ, it's just vanity. Ukhun gualọ igho lele na ni. Dọnọ khin yẹrẹ ke ne ọ wẹ, ne ọ use ẹre proper way, properly well. Obuwa miẹn o. I don't know how you guys are going to correct it, but I must tell you wẹẹ, emwi hia a blame family, emwi hia a blame ẹgbẹe dogbo na ye. Hey, Pastor, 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 a wa tama na, ya tama na, a wa ẹwẹ, a wa sẹ nene problem ya vberriọ a. Well, there must be solutions to everything now. Ẹ ma na bu uwẹ rre nian, ne uwẹ vbe gu ma vbe. Well, there's nothing to say to you, but on my own part, I now see this family as my extended family. Wẹ na mu Osanobua obọ, na ni egbe ọre gha vbe sẹ, ọ na vbe reveal ẹre ma unu, days na vbe ya muan wẹ, egbe a miẹn 3 days dry fasting, 7 days and all that, 21 days. But I tell you guys, I begin to see how to. Me, who answer the prayers, counsel those children. Wa vbe kakabọ gbe iran, wa vbe kha wẹ ọ na khọ na, because wa si iran ye iran. House boy, house girl, no advantage or disadvantage. Ena ye na, I mu kpa mu owẹ rre at this point in time, I cannot be defensive anymore at this point. Wẹ mẹ ọre rre uwa, deghẹ wẹ ne iran be miẹn iko, I i miẹn iko, no, I'm not that kind of father. Ma vbe ye uwa, ma wa iro ne iran be iko. Sokpan iwe ne uwa ya be ma, ne uwa vbe kie werriẹ werriẹ vbọ. Wa lahọ, a i miẹn emwi ne ẹ gie ọmwa ban, eh? Irẹn wẹ ma wa gele wa si ẹe, vbe ima abandon uwa, we not there when we were supposed to be there for you. Wa lahọ, wa ya bi ma. A i miẹn emwi ne ẹ gie ọmwa ban na, ne uwa try, ne uwa kie rre vbọ, wa lahọ. Iye, ẹ talọ gbe, irẹn mwẹ ọta ọkpa nian nọ wẹ re. Ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ rẹn te bu uwẹ dee wẹ ne u si baba ẹre, without wẹ wẹ eva ma dẹdẹ gui. Ẹhẹn, ọnii khian sẹtin gba. Come back here! Come back here! U miẹn ọkhọ ne uwa na mu unu vbo? Tell me more about yourself. Like, you like, what am I? Yeah, I mobọ mwẹ emwi ọkpa ne a tama ruẹ concerning me. I believe wẹ I ye emwi ne ọ rhie ruẹ a die ọmwa, a tama ruẹ ni wẹ ọmwa ni gbe, ọmwa ni gbe, emwi na tie ke emwi sẹtin. So I mobọ mwẹ emwi ọkpa ne a tama ruẹ. De emwi ne u gualọ vbe ukpokpo ne imẹ rẹn vbe? Abi I ma mu sẹsẹ? Ọghọ ni o, kakabọ wa mu sẹ. Everything it takes to become a woman. I ra gue wẹ, kevbe wẹ, egbe ọmwa vbe mu wẹ na khan odẹ, okpia na miẹn wẹ, ọ ma na ghi eke ra ma tie wẹ, wẹ okpia ni, ra okpia ni. So, wa forgive me, wa kakabọ mu sẹ. Kevbe wẹ, orhiọn mwẹ ẹ i sẹtin nọ okhuo eva, I wa mu okhuo ni kakabọ wa rẹn mwẹ. Irẹn nene okhuo a? Ọni ma concern wẹ nẹ, ọ ma bu wẹ mu ẹn, kevbe wẹ, ọ ma compulsory vbe a ẹtin. Ma de vbe kha ẹn, ọ ma rre vbe kha ẹn. Gburukoto, gburukoto. Ọse ne a tama wẹ ni. Ọse ne okhuo ne I na gele invite wẹ, so that ọdiọn, you understand, so that we can have a med in Buhari. What an nonsense. Larry, you stupid idiot. Wow, when I made my car, when I, the other na kun wẹ na le kpo, ina mu go, mu go ne, una gele te yo. Now get out of my house. Well, just don't like mother, like son. Let me see the nonsense like this again. Emọ. Daddy. Ọkoyo. It is our resolve. Your mother and I. Azọ ne vbe wẹ that ọ khẹke since Nigerian educational system so, ọ i mwẹ vbene ọ wẹ ye, ne ọ wa rrie ẹvbo ebo ne ọ wa ye. Daddy. Daddy. Where's Daddy? Where's Daddy? Where's Daddy? Ọdiọn, you are very good with the internet. So you want to go well, a school not be related to the course you know the internet, but the country must be Australia. Oh, Daddy. You will do likewise. Okay. You must go look for the course you want. You have always loved mass communication, right? Yes, sir. Aha, so you look for a school you like with mass communication, but the country must be Canada. Daddy, why in different countries? Ọni nọ wẹ, wẹ ma rẹn emwi ne ọ na si ẹre, u gele mwẹ mẹ. Wẹ ma rẹn wẹ, e daddy vbe mummy plan vbene iran khian separate ima eva. Ikpọnmwẹ Osanobua wẹ internet rre evba. Yes. A miẹn Facebook, a miẹn WhatsApp, Instagram. Instagram rre evba. Ọkhọn ne iran viọ ima rrie Kapashan. Kapashan. A ya miẹn egbe. Why you communicate? Ni 40. What? Ohan, vbọ sunu? Mummy, for the past one week, imẹ nọ mwẹ, orhoghe i wa vbiẹ. Wọ́n ta mọ́ mi. Iwọ mwẹ. Ó ní malaria nọ. Ọvbokhan. Ọtẹn, ẹyin na wẹ fian ya kherhe, ọ wa suẹn aga. Owa, Daddy. Uwẹ i rrie, mudia. Eko wa yo ọghe. Wa khian. Ẹtọ. Awa. Doctor wẹ she's already 5 weeks old. Be our. Wẹ ma ghi nọ ọvbokhan, ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ. Ọnii. Ẹ na wa ma nọ ọnii. Eno, ọ tiẹn mu ni. Vbe ma okpia vbe. Eno wa zẹ. Eno bi mu ẹ. Mẹ vbene I khian na rẹn. Mẹ vbene I khian, ẹ mẹ ọkpa te ra agbọn na. Erhọn biẹ muẹn. Ẹ mẹ ọkpa ra agbọn na. Erhọn biẹ muẹn. Erhọn biẹ muẹn. Deacon Wadia, ẹmwẹ na ne uwẹ mu rre na, ọ gbobọ gbe unu nọkhua. Ta ẹvbo owa mwẹ na wẹ ẹvbo. Khẹke ya khian sẹ uwẹ ladian, I ke mwẹ wan ne a rre, rhunmwuda emwi hia ẹre ọmwa họn, ọ mwẹ vbe ọ ye. Iro ẹre yo ẹre rre. Mẹ ma mobọ rẹn wan ne a rrie yọ emwi vbene a khian ma ta na, rhunmwuda kobọ kobọ ne uwẹ ru nẹ ne ọ ma rẹn rrọọ. I don't really know. Pastor ne ọ ye mẹ rre wẹ confusion ọ mu mẹ a ye. Vbene wẹ guan na, ọ ye na miẹn te uwẹ aro gbe vbe leave mẹ ye confusion mẹ a rrie owa. Deacon, ọ ye na miẹn wẹ ne imẹ ta sin, ekhu wẹ dẹ rre emwa. Vbe imẹ khian ru ẹre nẹ, de da ru ibude ọkpa ne imẹ a rrie mẹ. Imẹ hin ta na wẹ ivbi eva, ẹne okpia ne ọ rre ọmọ ẹko ne okhuo, ẹ na si a ne u ya mu kia. A ni do tama ọnii, a wẹ gualọ igho rhie nẹ, ne ọ ya kpa ẹre nẹ ẹko. Ọ mwẹ vbe ọ ye. Wẹ a mu ukpa mu wẹ ghẹnẹghẹnẹ, wẹ a rẹn wẹ ehọ ne ọ rẹn khian ma, a wa, ẹre nọ. Emwi a zọ vbe iro, na mu ye, gbọ sa. Pastor, it's okay, it's okay. Ẹwẹn wan o. A wa wẹ nọ, mẹ a vbe gu uwa vbe mu. Ya gualọ khian. Vanity upon vanity. Iran ya wa ye, a ma iro wa. Ọ ye. Ye, ọ wa ye. Ọ ye. Ọ wa ye, la vbe zẹ. Ezogie. A i juẹ. A i juẹ. U ma i juẹ. Wa wo owa mwẹ. U ye miẹn owa kẹdẹ na dee ne emwi ne iran sunu wa. U ya ye egbe fian ne Azgẹ, mẹ ye miẹn owa wa. Ne Azgẹ ya owa wa, u ye miẹn owa wa. A na miẹn wẹ, ivie eva ne uwa miẹn. Ba vbe ẹki dan ne ọ bẹghe Azgẹ vbe iran ru. Azgẹ vbe Azgẹ kini iran do ni, ivie eva vbe na wa na miẹn wẹ, ivie eva ne iran eva na lo vbe ẹki. Ọnii a wa gbe do. Ah! Ẹ o, ọ rre na miẹn na, agbọn ghi ye na ra? I wa agbọn ghi ye na, I nọ wa da agbọn ghi ye na. Ye ọnii sẹ, ọnii sẹ, emwi ne ọ sunu sunu nẹ na, ne u la o. Ugbọvbe ọhun, mẹ ọ guan wẹ na tọ ni sẹ. U mwẹ mwẹ. Ekhue muẹn. Ọ rre na wa miẹn na, iran wa mu egbe ne wẹ ne ọ wẹ iran rrie office vbọ. Iran rhie ọmọ iran rhie ne Azgẹ. Eso vbe Azgẹ eso rrọọ, u te wa rre, ọmọ ne u si a nẹ ni, ẹ wa zẹ gbele vbe iyọ, gbele vbe iyọ, gbele vbe iyọ, gbẹgbẹgbẹgbẹ, uhunmwu ne uwẹ ma gie ẹre, ne uhunmwu ne uwẹ ma ho ne ovbi uwẹ ni, uhunmwu ne uwẹ rhunmwuda ya rrie Azgẹ ni, wẹ ekpa ne Azgẹ suẹn lu ovbi uwẹ ni ya ru uhunmwu ni. Eso a vbe rhie Azgẹ, Azgẹ ni, ọ suẹn mu owa rria, emọ wa biẹ, Azgẹ suẹn lu ovbi ẹke eso vbe uwẹ. A na miẹn house boy sọrọ ne ọ vbe gbe madam. Ah, ọ gbe ọga wa, ọ gbe madam. Ọ wa suẹn rhie madam ye kẹ ọga. Ọ suẹn balọ ẹre. House girl sọrọ, ọ wa suẹn mu avu nẹ ọdafẹn madam. Ọ ma vu nẹ gha vu. Ba mwẹ, a ye obọ sa ye owẹ sẹ. Ah, a na vbe miẹn house boy sọrọ, uwa rhie ẹre, egan bo fi o, emwi kemwi ne ọ rhirhi a ru, ọ gha ma wẹ ne wa kpa wa rre nẹ. Owẹ ni do rhia dagbọn na je na. Vbe a wo wo ye, irẹn wẹ a nẹ rre uwa agbọn na, na ye ọmwa zẹ esi. So kpọkpa, do vbene emwi do, ọ vbe de vbenian na nẹ, vbe a wo wo ye ne u ya bọ mwẹ. Igie emwi vbe nọ ne ikhuo ni kẹ, iran vbe rẹn emwi ya o, vbe a wo wo. A khu ọmọ dan na ikpẹgbe ye la. Ẹ mwẹ mwẹ, rhunmwuda erriọ ọmwa ruẹ, ọ si mwẹ la emwi ye na, imẹ ghe ọ do zẹ ba gha rre ne u la o ye. Emọ ne uwẹ rhunmwuda ya rhie house girl, wẹ ne u sẹghẹ si iran. Ọmọ ni, wẹ gha wu nẹ, ọmọ ni na rhia nẹ, igho ni dan nọ, ghẹ rriọ ẹe. Ah, wẹ miẹn ovbi Osadẹ, Ezogie, wẹ miẹn ovbi Osadẹ, ne ọ mu emwi yan wọn emwi khian, ọ mu radio mwẹ. Radio ni nọ kpe ni, wẹ rẹn ọdẹ radio ni gha zẹ do lele ẹre. Ẹo, Awusa, ọ radio, ọ vbe a zẹ Awusa, ovbi Awusa ọ gha da vbe Awusa ni. Ivbi Awusa. Ivbi Awusa, ọ sẹ ne iran gha ya tuẹ Osanobua ghi iran, ọkhọ na de sẹ ukpo, iran mudia iran tuọ. Ọ ghi ma ne ọ rre na, house girl gha miẹn ọmwa dọ, ọ ma gi iran ban. House girl gha gbe madam wa, ọ ma gi iran ban. House girl gha miẹn iran khuo, ọ ma gi iran ban. I na wa ku house girl vbe egbe. Ugbẹn so, ọ sẹtin ọga ọ. Ọ sẹtin ọmwa nọ na gọ ọmwa, ọ sẹtin ọ. Ẹ gi wa na mẹ ma. Ugbẹn so, ọ ya do mu omu do wa mu owa ba vbe information house boy give me. Avbe emwa ni wegbe. La khian kọ. A khian. A khian. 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 Kọ ye, kọ ye. Wa jua. Emu ka gu wa. Ni ọmwa yeye. Sẹrẹ dia sagbada. Ne wẹ na mu wa. Akpọ wa ye na. Enu do miẹn uwa na rre sa, I da finish school and Osanobua wa vbe ye uki dọlọ asọn, I na miẹn iwinna agbọn. So, erha mwẹ ye na wẹ, ne I gualọ okhuo rhie rre. And I ghẹ ru obọ na, I ghẹ ru obọ ne ọ kiẹre, ovbi uwa na, ọ I la mwẹ orhiọn. Ẹ na wẹ ne I wa dee, ọkpẹn ni kevbe ne iyoko wa la, wa na ne I do la odaro ya dee, ne I do miẹn uwa. Wẹ sẹ, ọni. Ọkpẹn ne ọ ke tama mwẹ, ya ju wẹ na. Ọkpẹn ne ọ ke tama mwẹ na, ọ tama mwẹ, tama mwẹ na wẹ o. Na wẹ miẹn wẹ khian tọn na ma, na wa. Erha ima rrọọ ne ọ yan ima, ọ do tama wẹ, wẹ ghe ne ọ rhie orhiọn. Ọni, ọ la mẹ gie owa na. Hey. O, iye mwẹ o, wẹ sẹ, erha vbe iye ruẹ vbo? A de yan ma. Ọ ghi si ọna ye mwẹ gbe o, iwinna ekhọe mwẹ nọ. Ọ ghi si ọna ye mwẹ gbe o, iwinna ekhọe mwẹ nọ. Iya, ẹghẹ na vbe ya su egbe ihuan nia. Iwa vbe ye. Ihuan wọ gha so vbe ẹghẹ na. Ẹ ma kiri, ihuan ni ma wa so. Gbọmọ sa. Ko yọ ọtẹn. Ne uwẹ ye na nia, ye khu wẹ, ọ wa gie uwẹ. Iwinna ekhọe mwẹ nọ sa, I wẹ rẹn ovbi uwa. But when we Christians, ẹ i ma, a ye, u vbe le erhunmwu yọ. Ọ vbe erhunmwu yọ kpa, iya, I vbe na, I vbe erhunmwu. Oghọghọ ye na, oghọghọ la gie owu ma. Ọ suppose ne ima ghọghọ ne ima gbe, de emwi vbene ẹguọnọ Osanobua ru ne ọmwa. Kiye kiye na te mu Osanobua si ima ẹsẹ otọ nẹ. Ọ wẹ emwi ne ọ rre ima rriọ, ọ wẹ ne ima nẹ. Te mwẹ kọ. Ewe sister, ya wa so wa, ya wa ha miẹn erha mwẹ ye mwẹ. Ima wa do mu igho yọ na. Ẹhẹn. Na wa zẹ gie o, eh o. Oh, my baby, my tutu. Akpọnmwẹ Osanobua ghi rre. Meanwhile, khama mwẹ eke ne u ni rhie wẹ a rrie. Just choose any place of your choice, eh? I'll take you there. I am not happy. What's here? Why you not happy? Gu mwẹ guan, erha emwa na nuẹn. I ma vbene I khian ya tae. Gu mwẹ guan. I said I'm here for you. Okay. What if I na khama ruẹ wẹ I ye virgin? Normal ni khin nian. Eh? Wẹ virgin, I'm okay with that. Okay, okay. I na vbe khama ruẹ wẹ iran mwa. Oh. Okpọnmwẹ ne ọ wa na, a yan mọ. Boy, lahọ, gualọ okhuo vbe. I ma nuẹn, I am not good for you. Don't say that. Let me be the one to complain. Mo a khama wẹ woman, I like you vberriọ na, eh? Ẹ gu mwẹ guan yan mọ. Ọtẹn mwẹ ọdiọn, ọ mu ẹko mẹ. Ọ mu ẹko mẹ. I ta ẹe ban, I ta ẹe ban wẹ I ma nuẹn, ne u gualọ okhuo vbe. Gualọ okhuo vbe lahọ. Gualọ okhuo vbe. Gualọ okhuo vbe. Hey! My baby. Lọsẹ mwẹ a re. Iya. Vbọ sunu? Erriọ obọ kan mwẹ. Wẹ, I am not in the mood. Ekhue mu wẹ. Ena ya ne baba vbe iye wa tama ima kẹghe ne a dẹ, ọ ma sẹ ne a ya ẹwẹrẹ vbọ. Ẹ o, wa tama mwẹ, vbe ekhue a i mu mwẹ ba, vbe ekhue a i mu mwẹ ba. Ọdiọn gu mwẹ khama wẹ, egbe wọ mwẹ nẹ. Gie ẹwẹrẹ vbọ, egbe wọ mwẹ nẹ. La, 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 sẹ do a re. La, sẹ mwẹ a re. Tia! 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 Shẹ! Vbọ na khin? Shẹ! Wa de ye otọ. Vbọ na khin? Wa de ye. Ọdiọn, vbọ sunu? Tia, pẹpẹ! Shẹ! Vbọ sunu? Wa wẹ! Shẹ! Wa wẹ! Wa wẹ! Ọdiọn! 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 Ọ ya gie muẹn, gie muẹn! Shẹ, vbọ de tie na? Sẹkpu! Shẹ, Isaki! Ẹ o! Isaki! Esagie, ẹ o! Ọ na vbe khin! Ẹ o! Isaki! Osanobua! Nurse, nurse, ẹ wo. No, honey. You're in theater. You're in theater. How are you doing now? You can't say that now. What are we mind? Too unfortunate, we tried our best. No, we are not going to. But we know, we lost the pregnancy. But she's alive. Sorry, emwi ne ọ sunu. Egbe a vbe ye. Kọyọ. Iran vbe gu mwẹ guan. Sani ọghe ọtuẹn ọdiọn nọ. Very sorry. Ma take heart, I will go now. Kọyọ. Ọvbokhan. Igho iwẹ ne I khama ruẹ, but irẹn wẹ na the right time ne ọ khẹke ne I ya khama ruẹ. Iwẹ ne I khama ruẹ wẹ, I ye ruẹ mwẹ wẹ, I still love you. I ye ruẹ mwẹ. Well, I worry, eh? From here. Owa mwẹ wẹ ghi dee. I'm not going to home. I want you to be in my house. U khian do mu igho yọ. Eh, don't worry. Uwẹ sẹ. A mu igho yọ. Owa ne mẹ ru ke a ye university. I go a ye school, ke my house to school. Women problem now. Uwẹ mẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, kaka. Uwẹ mẹ. Uwẹ mẹ, uwẹ mẹ, dear. Mom is home.